嚟到第16題，佢話咧 the perimeter and the area of a sector 咧係 kcm 同 kcm squared respectively。咁我哋試下畫個 sector 出嚟先啦，然之後就有個 radius 同埋有隻角咁樣。咁題目同你講 radius 咧，原來等於14cm 嘅，咁然之後 theta 就唔知道啦，咁我哋就要 solve for 個 arc length。咁我哋首先揾咗個 theta 同埋 k 先啦。咁如果係 for 個 perimeter 嘅話咧，就係2乘以佢嘅 radius， 即係2乘14啦，再加佢個 circumference 2πr，2π乘14，然之後再乘翻個 theta 除360，我哋呢度叫佢 theta degree 啦。咁然之後再等於 k， 咁然之後 for 個 area 咧，佢就會係 πr square， 即係 π 乘14二次方，再乘翻 theta 除360度，咁就 3k。咁我哋就有一個 simultaneous equations。咁我哋計完嘅撳計數機之後咧，我哋就可以即係 two equation two unknown 嘅呢度係。咁第一個 unknown 就係 theta， 第二個 unknown 就係 k。撳完計數機之後就會得到 k 等於49。咁 arc length 咧就係佢嘅 perimeter 減翻佢兩個 radius 啊嘛，咁就係49減28，就即係21啦。咁所以 arc length 就係21cm，所以答案係 B。